Хыпарсемпе Чӑваш Ен наци телевидени паллаштарать. Студире Олеся Русакова, сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Салтак пӑтти ҫиме хатӗр. Акаран пуҫласа утӑ уйӑхӗн ҫурриччен ҫар ретне тӑма тивӗҫ яшсене суйлаҫҫӗ. Ҫул ҫӳреве час-час тухакан кинемей. Вӑрӑм ӗмӗр вӑрттӑнлӑхне пӗлекен Шупашкарта пурӑнать. Студентсемпе пуҫлӑхсем пӑр ҫинче. Республикӑри влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансемпе Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академийӗнче вӗренекенсем хоккейла вылярӗҫ. Ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа ҫӗртмен 15-мӗшӗччен ҫар ретне тӑма тивӗҫ салтаксене суйлаҫҫӗ. Саккунпа килӗшӳллӗн 27 ҫула ҫитмен ҫирӗп сывлӑхлӑ кашни ҫамрӑкӑн ҫӗршыв умӗнчи тивӗҫне татмалла. 18-тан 27 ҫула ҫитиччен 50 яхӑн ҫамрӑк. Канашра пухӑннӑ пулас салтаксене шур халатлӑ тухтӑрсем ҫирӗплетнӗ йӗркепе питӗ ҫивӗч тӗрӗслеҫҫӗ. Ытларах чухне яшсене шӑм-шак чирӗпе аптранӑран е пысӑк юн пусӑмӗллӗ пулнӑран хӗсметрен хӑтараҫҫӗ. После медосмотра отсеивается. Тӗрӗслев витӗр тухнисенчен вӑтамран 10 проценчӗ салтака кайма ирӗк илеймест. Тепӗр пайне ӗнтӗ ҫемьеллӗ пулнӑран, вӗреннӗрен салтака ямаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах салтак пулас тесе ачаран спортпа туслашакансен йышӗ пысӑкланнине асӑрханӑ. Хальхи ҫамрӑксем ҫар училищине вӗренме кӗресшӗн ӑнтӑлаҫҫӗ. Пурте мӗнсем желанипе каяҫҫӗ. Пурне те пирӗн виҫе муниципальное образование 155 ҫамрӑк ямалла пулать. 63 хуларан. Призывпа кӑна мар, пирӗн халӗ тӗрлӗ енӗпе ӗҫлетпӗр эпир. Военное училищена 41 личное дело ятӑмӑр уже комисси тухрӗҫ. Вӑтам е аслӑ пӗлӳ илнисен Раҫҫейӗн хӳтӗлев министерствипе 2 ҫул хӗсметре тӑма килӗшӳ тума ирӗк пур. Хальхинче ун пеккисем 23 пулчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Валерий Резюков. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа Чӑваш Енре 280 пушар пулнӑ. Унта 26 ҫын вилнӗ. 15-шӗ суранланнӑ. Инкек шутне чакарас тесе синкерлӗ лару-тӑрупа сывлӑх сыхлав министерствисем ӑсталӑх класӗсем ирттереҫҫӗ. Аслисемпе те, ачасемпе те. Пушартан мӗнле упранмаллине Шупашкарти 4-мӗш гимназире вӗренекенсем аван чухлаҫҫӗ. Ӑсталӑх класӗнче кашни ача хӑйне чӑн-чӑн ҫӑлавҫӑ пек туйрӗ. Калӑпӑр, пушар хуралҫин хӑйӗн ӗҫ тумне 21 ҫеккунтра тӑхӑнса ӗлкӗрмелле. Ачасем кашни хӑнӑхтарӑва тимлӗ итлесе ӑша хывма тӑрӑшрӗҫ. Пушар сӳнтермелли хатӗрсем мӗнлисем пулаҫҫӗ? Енчен те пушар тухрӗ пулсан ӑҫта шӑнкӑравламалла? Инкеке лекнисене мӗнпе пулӑшмалла? Ку ыйту хуравне ачасем халӗ лайӑх пӗлеҫҫӗ. Нумай чухне врачсем килсе ҫитиччен пӗрремӗш пулӑшу пама пӗлни нумай чухне ҫын сывлӑхне, ҫын пурнӑҫне сыхласа хӑварма пулӑшать. Ҫавӑнпа та ҫав мероприятисене, паянхи пек мероприятисене эпир час-часах ирттерме тӑрӑшатпӑр. Паян пирӗн кунта специалистсем, МЧС, медицина катастроф тетпӗр. Ҫавӑнпа та питӗ кирлӗ мероприяти. Ачасем нумай чухне эпир урокра ҫакӑн пек каласа кӑтартса параймастпӑр. Специалистсем килсен, паллах, питӗ ҫакӑн пек мероприятисен усси пысӑкрах. Синкерлӗ лару-тӑру министерстви пушар хӑрушсӑрлӑх йӗркисене вӗрентессине пысӑк тимлӗх уйӑрать. Кунашкал ӑсталӑх класӗсем республикӑри пур ача сачӗпе шкулсенче те иртӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Юлия Важенина, Валерий Резюков. Чӑваш наци музейӗнче ик эрнене яхӑн Раҫҫей финанс министерстви ҫумӗнчи паха металл хаклавӗн ӗҫченӗсем тимлеҫҫӗ. Авалхи япаласене мӗнле тишкернипе манӑн ӗҫтешсем те паллашрӗҫ. Тӗпчевҫӗсен аллинче паян чӑваш хӗрарӑмӗн пуҫа тӑхӑнмалли хушпӑвӗ. Ун ҫинче пӗр пине яхӑн тимӗр укҫа. Пуссем, тенкӗсем 17-мӗш ӗмӗртисем те курӑнаҫҫӗ. Тӗпчев пин те ҫиччӗр хӗрӗх ҫиччӗмӗш ҫулта хатӗрленӗ укҫа кӗмӗл пулнине палӑртать. Тухьян пӗрремӗш ретӗнче 18-мӗш ӗмӗрти тенкӗсем вырнаҫнӑ. Малалла 17-мӗш ӗмӗрти пулӑ хуппи евӗр пуссем каяҫҫӗ. Аяларах пысӑкрах, анчах 19-мӗш ӗмӗрти тенкӗсене ҫӗленӗ. Пӗр кило ытла таякан паха тупрара хаклӑ мар йышши металл та тӗл пулать. Экспертсем медаль евӗр паллӑсем ку тухьяра пуррине, анчах сахаллине калаҫҫӗ. Музей япалисене тишкернӗ чухне паха металл хисепне кӑтартакан палатӑн ӗҫченӗсем хими реактивӗпе усӑ кураҫҫӗ. Экспертиза ирттермелли япала хатӗрсем хушшинче ҫав пек тӗрӗслев чулӗ тата тӗрӗслев йӗпписем. Вӗсем ылтӑн тата кӗмӗл. Кӗмӗл. Ҫак тапхӑрта экспертсем 200 яхӑн экспонат тӗрӗслеме ӗлкӗрнӗ. Хӑнасем Чӑваш музейӗнчи япаласенче 750-мӗш, 800-мӗш, 960-мӗш пробӑллӑ кӗмӗл ытларах пулнине калаҫҫӗ. Пирӗн республикӑра экспертсем ку эрне вӗҫӗччен пулаҫҫӗ. Экспертсем музей япалисене хаклӑ йышши металл пуррине ҫирӗплетеҫҫӗ, унӑн пробине тата виҫине палӑртаҫҫӗ. Тӗрӗслев экспоначӗсем хушшинче пирӗн Чӑваш наци музейӗнче вӑл этнографи пуххинчен япаласем, вӑл чӑваш хӗрарӑмсен хушпӑвӗсем, шӳлкемисем, мӑйҫыххисем тата пирӗн медальсемпе орденсем нумай. Раҫҫейри паха металл хисепне кӑтартакан палата ӗҫченӗсем кӑҫал пуҫласа районсенче те тимлеҫҫӗ. Канашсемпе Сӗнтӗрвӑррисем хӑйсен япалисене пахалаттарнӑ ӗнтӗ. Ҫак кунсенче улатӑрсем ку ӗҫе кӳлӗнмелле. Экспертсем пирӗн пата килни вӑлах япала, мӗншӗн тесен эпир вӗсен ӗҫӗсемшӗн кӑна тӳлетпӗр. Килсе кайнишӗн, кунта командировкӑра пурӑннишӗн вӗсене хӑйсене хӑйсен организацисем тӳлеҫҫӗ. Енчен те эпир хамӑр илсе каймалла пулнӑ пулсан, унччен эпир ҫакӑн пек тӑваттӑмӑрччӗ вӗт-ха. Хамӑр илсе каяттӑмӑрччӗ. Илсе кайнӑ чухне унта сыхланусем те тумалла, сыхласа илсе каймалла, ятарласа транспорт тытмаллаччӗ пирӗн. Ҫавӑнпа та пирӗншӗн ку япала чӑнах та нумай хут йӳнеҫет. Хӑнасем хӑйсен ӗҫне вӗҫлесе кайсан музейҫӗсен экспертиза тунӑ япаласене ятарлӑ учета илме ирӗк пулать. Ҫакӑ йӑлтах музей йӗркипе пурнӑҫланать. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерий Резюков. 2003 ҫултанпа пирӗн республикӑра ҫулталӑкри чи вуланакан кӗнеке конкурс иртет. Чӑваш чӗлхи кунӗ умӗн акан 24-мӗшӗнче 2017 ҫулта тухнӑ кӗнекесенчен хӑшне ытларах ҫын вулама кӑмӑл тунине палӑртӗҫ. Унччен вара наци вулавӑшӗнче тӑрӑшакансем пурне те чӑваш кӗнекин фестивальне йыхравлаҫҫӗ. Хальхинче уява пухӑннисемпе чӑваш халӑх поэчӗ Валерий Туркай тӗл пулчӗ. Хӑйне хисеплекен кирек мӗнле халӑх та тӑван чӗлхене пысӑка хурса хаклать. Чӑвашлӑх туйӑмне хисеплеме, наци мӑнаҫлӑхне туйма, чӑваш ҫӗрне тата тӑван халӑхӑмӑра юратма чӗнсе калать хӑйӗн ӗҫӗсенче чӑваш халӑх поэчӗ Валерий Туркай. Чӗрене юратма чараймастӑн черетлӗ сӑвӑ кӗнеки. Унта 2013-мӗш, 18-мӗш ҫулсенче ҫырнӑ хайлавсем кӗнӗ. Поэзи пурин валли те, тӑхӑрвуннӑри мучи валли те, кинемей валли те, тин кӑна шкула каймалла пуҫланӑ ача валли те. Тепӗр енчен поэзи ҫапах та суйласа илнисем валли. Поэзине чӗрене уҫса кӗртес тесессӗн ҫав чӗрен алӑкӗсем пысӑк пулмалла, ирӗклӗ пулмалла. Ҫулталӑкри чи вуланакан кӗнеке конкурса вара ҫулсеренех хуласенчи тата районсенчи вулавӑшсем хастар хутшӑнаҫҫӗ. Йӗркелӳҫӗсем асӑннӑ конкурс кӗнекепе ӗҫлекенсемшӗн те, ыттисемшӗн те пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртаҫҫӗ. Ҫак конкурс тапхӑрӗнче республикӑра чылай уявсем иртрӗҫ, тӗлпулусем, кӗнеке презентацийӗсем, кӗнеке хӑтлавӗсем, тӗлпулусем. Ҫав хушӑрах наци библиотеки йӗркеленипе республикӑри чылай ялсемпе хуласенче чӑваш ҫыравҫисем пулса курчӗҫ, вӗсем хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарчӗҫ. Чӑваш кӗнекин фестивалӗ 10 куна яхӑн пырӗ. Тӗплӗнрех кун пирки наци вулавӑшӗн сайтне кӗрсе пӗлме пултаратӑр. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Павел Иритков. Ҫулӗсене кура мар, хастар та пултаруллӑ. Сакӑр теҫеткерен иртнӗ пулин те Шупашкарта пурӑнакан Луиза Юшкова килте ларма юратмасть. Тӗнче тӑрӑх ҫул ҫӳреве тухса ҫӳрет, автомашинӑпа чупать. Вӑрӑм ӗмӗр вӑрттӑнлӑхне вара тӗрлӗ хусканусенче курать. Тӑххӑрмӗш теҫеткене каҫнӑ пулин те Луиза Юшковӑна кинеми тесе калама чӗлхе ҫаврӑнаймасть. Вӑр-варлӑхӗпе хастарлӑхӗпе тепӗр ҫамрӑкран та ирттерет вӑл. Эрнере икӗ хутчен ӑна Шупашкарти социаллӑ пулӑшупа тивӗҫтерекен комплекслӑ центрта курма пулать. Луиза Юшкова пек хастарсем кунта чылайӑн. Ҫапла тӗрлӗ хусканусем туса ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетеҫҫӗ, ташӑ вӑрттӑнлӑхӗсене туптаса кӑмӑл-туйӑма ҫӗклеҫҫӗ. Эпир пӗр-пӗрне мӗн те пулин пулас пулсассӑн яланах пулӑшатпӑр. Тӗрӗс мар мӗн пулсассӑн замечани паратпӑр, ҫилленместпӗр. Хусканусем тума ҫеҫ мар, тӗрлӗ капӑрлӑхсем ӑсталама та хастар Луиза Юшкова. Ку шӑрҫана килтен туса килнӗ вӑл. Вӗсемпе уявсенче те кулленхи кунра та усӑ курма юратнине пӗлтерет. Любовь Иванова та сакӑр теҫеткерен иртнӗ. Канаш районӗнче ҫуралса ӳснӗскер ҫиччӗмӗш ҫул эрнере темиҫе хутчен комплекслӑ центра ҫӳрет. Кунта питӗ килӗшет пире. Кунта эпир ӗҫлетпӗр, общаться тӑватпӑр, тӗрлӗрен хитре япаласем тӑватпӑр. Тӗрлӗ лечебный курӑксенчен чай ӗҫетпӗр. Юлташсем те тупӑнчӗҫ пирӗн кунта, общество тӑватпӑр эпир. Мӗнле ыйтусем сӳтсе яватӑр-ха? Пахча ҫимӗҫ ҫинчен калаҫатпӑр халь, мӗнле камӑн мӗнле рассада, садра мӗн пуҫларӑр, мӗн ӗҫлетӗр. Тунсӑхлама чӑннипех те никамӑн та вӑхӑт ҫук. Пӗрисем ал ӗҫӗ тӑваҫҫӗ пулсан, теприсем юрлама пуҫтарӑнаҫҫӗ кунта. Луиза Юшкова вара пуринчен ытла Скандинави уттине кӑмӑллать. Хӗлле-и, ҫулла-и, ҫанталӑка пӑхмасть вӑл. Алла ятарлӑ патаксем тытса тӑвалла пулсан та малалла талпӑнать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Тӗп хулари Шупашкар арени пӑр керменӗнче черетлӗ тупӑшу иртрӗ. Хальхинче республикӑри влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансемпе Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академийӗн студенчӗсем хоккейла вылярӗҫ. Туслӑ ӑмӑрту пирки Алина Сусметова тӗплӗнрех каласа кӑтартать. Хоккей шайби пӑр ҫине ӳксенех вӑйӑ хӗрӳ иртесси палӑрчӗ. Пӗрре тӳре-шара хапхи еннелле тапӑнса пыраҫҫӗ, тепре студентсен енче хӗвӗшеҫҫӗ. Эрнере икӗ хутчен пӑр ҫине хатӗрленме ҫӳрекен пуҫлӑхсен хальхинче тар кӑларма тиветех. Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академийӗн яшӗсем парӑнасшӑн мар. Вӗсен тренерӗ Анатолий Дмитриев каланӑ тӑрӑх, каччӑсен выляс кӑмӑлӗ питӗ пысӑк. Ҫакӑ вӗсене ҫитӗнӳ тума пулӑшмалла. Акӑ ӗмӗтленни пурнӑҫланчӗ те. Пуҫлӑхсен хапхинче шайба выртать. Ӑна тапӑнса вылякан Александр Шишокин кӗртрӗ. Каччӑ шайба хыҫҫӑн пӗр чарӑнми чупни, студентсен ушкӑнӗ вӑйлӑ та хӑюллӑ пулни пулӑшрӗ вӑйӑ шутне пуҫлама. Савӑнтарать хоккей вылянӑ чухне лайӑх. Лайӑх туйӑмсем. Пирӗн хамӑрӑн академи команда та лайӑхах вылять. Пӗрремӗш ҫул ҫеҫ тренироваться тӑма пуҫланӑ та вот. Тӑрӑшатпӑр. Мӗн Шупашкар команди богатырсем ҫавсенчен пример илетпӗр. Правительство ертӳҫисем мала куҫаҫҫӗ. Унтан студентсем гол кӗртеҫҫӗ. Пӗр-пӗринпе тупӑшса ушкӑнсем виҫҫӗ-виҫҫӗ шута ҫитерчӗҫ. Вӑйӑ вӗҫленме 8 ҫеккунт юлсан каллех хапхара шайба выртрӗ. Хальхинче пуҫлӑхсен енче. Чӑнах та питӗ вӑйлӑ вӑйӑ пулчӗ. Мӗншӗн тесен вот пирӗнпе танлаштарсан ҫамрӑксем, студентсем сельхозакадемире вӗренекенсем питӗ маттур. Мӗншӗн тесен нумайӑшӗ унта ялта ӳснӗ, ялти ачасем вӗсем ялан вӑйлӑ пулнӑ, патвар пулнӑ. Ҫавӑнпа та, наверное, паян вӗсем ҫӗнтерчӗҫ. Маттур, ҫавӑн пек малалла та спортпа дружить тумалла пултӑр вӗсен. Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академийӗн студенчӗсем пӑр ҫине пӗрремӗш ҫул ҫеҫ тухаҫҫӗ. Апла пулин те вӗсен ҫитӗнӗвӗ куҫкӗрет. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫамрӑксене тата та пысӑк ҫитӗнӳсем тума, пӑр ҫинче час-час тӗл пулма сунчӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.